Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян пӗлтерӗпӗр. Пӗлӳ пухма кӳршӗ яла е район центрне. Муркаш районӗнчи Кашмашра ҫӗнӗ шкул хальлӗхе хӑпартма ҫук. Ӗҫне кура хисепӗ. Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хула кунӗ тӗлне парне. Паян Алькеш поселокӗнче 240 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ хута кайрӗ. Республикӑри «Элара» предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паян Раҫҫейри хӗҫ-пӑшал туса кӑларакан чи пысӑк компани паллашрӗ. Ракетӑсен тактикӑллӑ ҫуй кӑралӗ корпорацийӗн тӗп директорӗ Борис Обносов Чӑваш Ене ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме килнӗ. Ҫак цехра роботсем пичет платисем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе техника тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Машинсенчен пуҫласа ҫар авиацийӗпе ракетӑсем таранах. Ҫар техникине туса кӑларакан федерацин корпораци ертӳҫи Борис Обносов производствӑн кашни тапхӑрне пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта туса кӑларакан техника Раҫҫейри предприятисемпе ҫеҫ мар, ют ҫӗршыврисемпе те тупӑшма пултарать, палӑртрӗ вӑл. Ракетӑсен тактикӑллӑ ҫуйкӑралӗ Элларӑпа тахҫанах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2016-мӗш ҫулта ҫеҫ ҫар техникин пӗрлешӗвӗ валли 400 миллион тенкӗлӗх тавар калӑпланӑ. Предприятисем малашне те килӗштерсе ӗҫлес тӗллевлӗ. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхне право йӗркин координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, Хӑрушсӑрлӑх хула программӑна пурнӑҫа кӗртме кӑҫалхи ҫул муниципалитетсене 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ преступленисен шутне чакарма, картишсенчи лӑпкӑлӑха упрама май парать. Ҫӗнӗ йышши видеокамерӑсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Аякри ҫыннӑн сӑн-питне ҫеҫ мар, ҫӑмӑл автомашина номерӗсене те уҫҫӑн курма пулать. Видеосигнал тӳрех Шалти ӗҫсен министерствин управленин центрне пырать. Чӑваш Республикин финанс министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Фарида Муратова кӑҫалхи ҫул террорпа кӗрешмешкӗн, профилактика ӗҫӗсем ирттерме кирлӗ хатӗрсем туянма бюджетран 85 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнине каларӗ. Паянхи кун тӗлне палӑртнӑ укҫа-тенкӗн 50 процентне ҫеҫ усӑ курнӑ. Ҫӗмӗрле хули тата Ҫӗмӗрлепе Етӗрне районӗсенче укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртмен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев программа тивӗҫлӗ ӗҫлеменнине каларӗ. Эппин, тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев. Вӗрентекен, ҫурт ҫӗклекен, тухтӑр. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсене пӗр тӗллев пӗрлештерет, ӗҫе чунтан тата нумай ҫул тӑрӑшса пурнӑҫлани. Паян Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Ӗҫчен ҫынна ӗҫ савать теҫҫӗ халӑхра. Антонина Стрункова мӗн ачаранах тухтӑр пулса ҫынсене сыватма ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ. 30 ҫула яхӑн вӑл медицина тытӑмӗнче тӑрӑшать. Паян вара Антонина Геннадьевна шурӑ халата хитре костюмпа улӑштарнӑ. Ун кӑкӑрӗ ҫине Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята ҫирӗплетекен паллӑ ҫакса ячӗҫ. Ҫак награда пулнипе пит савӑнатӑп ӗнтӗ. Мана вӑл ӗнтӗ малашне те тата лайӑхрах ӗҫлеме хаваслантарса пырӗ тесе шутлатӑп. Чирлӗ ҫынсем хӑйсем туйман япаласене те шыраса куратпӑр хӑш чухне. Вӗсене маларах выявлять туса эпир вӗсене маларах ӗнтӗ осложненисем ан пултӑрччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Пӗрисем ҫын сывлӑхне упраҫҫӗ пулсан, Анатолий Касьянов ҫутҫанталӑк ӳпкине, вӑрмана сыхлать. Вӑрман хуҫалӑхӗнче 36 ҫул тӑрӑшать вӑл. Ку ӗҫре чи пӗлтерӗшли – кирек мӗнле ҫанталӑкра та вӑрманта ӗҫлеме пултарни тет. Вӑрман, таса сывлӑш, мӗнсем, халӑх мӗн тӑвать, обществӑпа ӗҫлетпӗр майӗпен. Юрать, государство республикӑна та пире пулӑшу параҫҫӗ. Ҫав пушар хыҫҫӑн питӗ хурӑн пулӑшу параҫҫӗ, техниксем пама пуҫларӗҫ, пачӗҫ база. Ну, пушартан сыхлатпӑр. Кунта килнисен паян пысӑк уяв. Республика Пуҫлӑхӗн аллинчен 30 ҫын ытла патшалӑх наградине тивӗҫрӗ. Вӗсенчен кашнийӗ Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ӗҫчен пулнине пула пултаруллӑ, маттур, ырӑ ӗҫсем йӗркеллӗ, лайӑх, таса чунпа, чыспа тунипе тивӗҫлӗ пултӑр. Мӗншӗн ку сӑмахсене калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Республики, Шупашкар пирӗн столица аталанса пырасси. Хитререн те хитре пултӑр тесе шутлатпӑр пулсассӑн, вӑл пулать ҫавӑн чухне сирӗн пек ҫынсем ӗҫленӗ пирки. Вера Астрова вара сайра тӗл пулакан ӗҫре тӑрӑшать. Куҫ ҫинче операци тумалли хатӗрсем, йӗпсем туса кӑларать вӑл. Ӗҫне кура хисепӗ. Паянтан Вера Леонидовна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ промышленноҫ ӗҫченӗ. Пирӗн ӗҫ питӗ яваплӑ. Микроскопсемпе ӗҫлетпӗр. Питӗ тимлӗн ӗҫлемелле, васкамасӑр, тимлӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Хӑйне вӑрах кӗттернӗ уяв. Алькешри ҫӗнӗ ача пахчине 2016-мӗш ҫулта хута ямалла пулнӑ. Анчах та подрядчик тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен ӑна купаласси вӑраха тӑсӑлнӑ. Тинех Алькешре пурӑнакансемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Антошка ятлӑ ача пахчи 240-е яхӑн пепкене йышӑнчӗ. Шӑпӑрлансемпе ашшӗ-амӑшӗн савӑнӑҫне Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрле пайларӗҫ. Алькеш микрорайонта ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Паллах, вӗсем пурте ача-пӑчаллӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемшӗн пепкисене садике вырнаҫтарас ыйту пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Кукамай-асламӑшӗн пурин те мӑнукӗсемпе ларма май ҫук-ҫке. Чылайӑшӗн пепкине йӑтса Шупашкар хулинчи ача садне ҫӳреме тивнӗ. Кӗтнӗ самант тинех ҫитрӗ. Ҫӗнӗ кермен пӗчӗкскерсене йышӑнма хатӗр. Ҫак микрорайонта пурӑнакансем ҫак садика кайса тӗрлӗ тӗслӗ вӑйӑсенче хутшӑнса, тӗрлӗ тӗслӗ ташӑсем ташласа, вӗренсе пултаруллӑ, маттур Раҫҫей граждансем пуласса эпӗ шанса тӑратӑп. Тавтапуҫ ашшӗ-амӑшӗсене, ачи-пӑчисене туслӑ пурӑнӑр, юратса пурӑнӑр пӗрне-пӗри. Ҫавнашкалах пурнӑҫа малалла пирӗн пӗрле лайӑхлатмалла пултӑр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли веҫех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ, ача пахчипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Аса илтеретпӗр, Республика кунӗ умӗн сад тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ ача пахчисем уҫӑлчӗҫ. Хула кунӗ умӗн Радужный микрорайонта пурӑнакансене те пысӑк парне кӗтет. 2020-мӗш ҫулччен республикӑра тата ултӑ ҫӗнӗ ача сачӗ тума, киввисене юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Петрова, Андрей Шоклев. Сывлӑх хавшасан инҫе ҫула тухмалла мар. Кирлӗ эмелсене кил картишӗнчех туянма май пур. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта тахҫанах кӗтнӗ аптека уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта 5000 яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫулленех кунта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ача сачӗпе шкулсем уҫӑлаҫҫӗ, пурӑнма, килме кӑмӑллакансен шучӗ те ӳсет. Ҫавӑнпа та аптека ҫукки ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнӑ. Ӑна тума ятарлӑ вырӑн шыраса тупнӑ. Путвалти пӳлӗме суйласа илнӗ. Сусӑрсем валли ятарлӑ пускӑч вырнаҫтарнӑ. Ун ҫине пуссан аптека ӗҫченӗсем шалалла иртме пулӑшӗҫ. Аптекӑна уҫма Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов та килсе ҫитрӗ. Халь ҫынсен, кунта пурӑнаканнисен эмелсем илмешкӗн айккине каймалла мар. Кунтах паян питӗ пысӑк уяв вӗсен. Ыран вара тата пысӑк уявӗ пулать, мӗншӗн тесен эпир ыран даже пирӗн Чӑваш Республики хушнипе поликлиника шаговой доступности тенине ыран эпир кунта икӗ поликлиника уҫатпӑр. Аслисем валли и пӗчӗк ачасем валли. Хула кунӗ умӗн пурне те парне – ҫӗнӗ аптека. Хальлӗхе вӑл эмелсемпе пуянах мар пулин те ҫынсем савӑнсах пӗрремӗш пулӑшу памалли имҫама илме васкаҫҫӗ. Ытларах ку микрорайонта ачаллӑ ҫемьесем пурӑннипе эмелсем яланах кирлӗ. Аптека уҫӑлас кун ҫитрӗ. Паян питӗ пысӑк это савӑнӑҫ Новый город ҫыннисен. Аптека уҫӑлчӗ. Наконец-то. Халь ман хӗр ачи кӗрсе карӗ уже илмешкӗн. Ага, купма кӗрсе карӗ уже. А то хулана кайма тухнӑччӗ эпир. Аптекӑна каймашкӑн. Новый Южине. Ҫак аптекӑна уҫнӑшӑн эпир пурте савӑнатпӑр. Нумай вӑхӑт кӗттӗрмӗр, икӗ ҫул. Эп халь икӗ ҫул, виҫҫӗмӗш ҫул кунта пурӑнатӑп. Вот. Кашни лекарство илме хулана чупас пулать. Чирлӗ ҫынна вӑл чупса ҫӳреме йывӑр. Ҫынсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ. Аслӑланса пыракан хула микрорайонӗнче халӗ ҫӗнӗ аптека ҫеҫ мар, ҫитес вӑхӑтра поликлиника та пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Арена Гавилян. Вӗренӳ ҫулӗ ҫитнине хыпарлакан пӗрремӗш шӑнкӑравччен икӗ эрнерен те катӑк вӑхӑт юлчӗ. Республикӑра пӗтӗмпе 952 шкулта ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Кашмашра та хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Пултарнӑ таран тирпей-илем кӳреҫҫӗ кунти шкул ӗҫченӗсем. Кӑлӑхах кӑҫал кунта ачасене пурпӗрех кӗртме ирӗк ҫук теҫҫӗ специалистсем. Тавлашуллӑ калаҫӑвӑн уҫҫи-хуппине Мальвина Петрова корреспондент шырарӗ. Аслисем калаҫнӑ чух вӗттисем шӑп лараҫҫӗ. Вӗсен шухӑшӗ никама та кӑсӑклантармасть тейӗн. Ачасен шӑпине хӑйсенчен ыйтмасӑрах татса парасшӑн ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем, пуҫлӑхсем. Атлаши туйӑр тепӗр ҫул строить тума пуҫлаттӑр. Чипер лайӑх пулсан тепӗр ҫулӗ, тепӗр ҫулталӑкран строить тӑваҫҫӗ. Вунӑ ҫул ытла пӗр сӑмахах чӑмлаҫҫӗ Кашмашра. 2005-мӗш ҫултах кунта кивелсе кайнӑ шкул шӑпине татса пама хӑтланнӑ. Ун чухне культура ҫурчӗ ҫумне хушма ҫурт хӑпартса культурӑпа вӗрентӳ центрӗ тума сӗннӗ. Халӑх килӗшмен, уйрӑм тӑраканнине ҫӗннине ыйтнӑ. Ҫичӗ ҫултан Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн шкула хупас ыйту ҫӗкленсен Муркаш шкулӗ Кашмашсене хӑй хӳттине илнӗ. Ҫапла майпа паянччен тытӑнса тӑнӑ шкул ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслев органӗсем кӑҫал вуҫех чарса хунӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче эпир тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснӑ 10 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗри апат пӗҫерме цехсем, виҫӗ ҫуртра шыв тата канализаци пачах ҫук. Спортзал тата ҫуртсене ҫыхӑнтаракан ӑшӑ пӳлӗмсем ҫук. Ачасен урам урлӑ ҫӳреме тивет. Кӑлтӑксене пӳрне тӑрӑх шутласа ҫитерме те ҫук. Роспотребнадзор специалисчӗсем палӑртнӑ ҫитменлӗхсем ҫумне пушар хуралҫисем те хушаҫҫӗ. Три эти моменты. Хальлӗхе эпир сигнализаци, ҫавӑн пекех инкек тухас пулсан пушар хуралне тӳрремӗн систерекен тытӑм ӗҫлеменнине асӑрханӑ. Йывӑҫ ҫурт тӑррине ҫулӑм витмен ятарлӑ шӗвекпе сӑрланине ҫирӗплетекен документ пире кӑтартман. Ҫак кӑлтӑксене тӳрлетсен пирӗн енчен чӑрмав пулас ҫук. Шкул алӑкӗсене уҫма чаракан кӑлтӑксене тӳрлетме икӗ эрне сахал. Кӗске вӑхӑтра укҫа тупӑнасси те иккӗлентерет. Ҫӗнӗ шкула хӑпартма палӑртнӑ 2023 ҫулччен ачасен тем тесен те е Ҫатракассинчи, е Муркашри шкула ҫӳремелле пулать. Ачасем, аякран ялсенчен килекен ачасем ял пурте пӗрремӗш сменӑра пулаҫҫӗ. Сирӗн ачасем те пӗрремӗш сменӑрах пулаҫҫӗ. Пурте, пурте. Ҫавӑнпа та сире кам та пулин калать, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш смена кӗрсе каять, сирӗн ачасем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш смена нихӑш те каймаҫҫӗ. Ҫапла виҫӗ-тӑватӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ шкулсене автобус яма палӑртнӑ. Урок хыҫҫӑнхи хушма занятисем те пулаҫҫӗ. Ачисене хӑш шкулне ярассине ашшӗ-амӑшӗн суйлама ирӗк пур. Муркаш район администрацийӗ те тунӑ йышӑну вӑхӑтлӑх пуласса шанать курӑнать. Вӗрентӳ министерствине янӑ ҫырура ҫапла палӑртнӑ. 2016-2025 ҫулсенче шкулсем уҫма палӑртнӑ программӑна тепӗр хут пӑхса тухма тата Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулне маларах хӑпартма ыйтатпӑр. 108 ачана вырнаҫтармалӑх Кашмашри ҫӗнӗ шкул проектне 2014 ҫулхи акан 18-мӗшӗнче ырланӑ. Ун хакӗ 115 миллион та 235 пин. Чӑнах та, ватасси-тӑвасси мар, анчах та ватмалӑх 2012 ҫултанпах. Муркаш район администрацийӗн постановленийӗ тӑрӑх кунта Кашмаш шкулӗ пачах ҫук. Ӑна Муркаш шкулӗпе сыпӑнтарнӑ. Ҫавӑнпа та Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кунта ура ярса та пусас ҫукчӗ. Анчах та пуҫарулӑх ушкӑнӗ тӑрӑшнипе тӗрӗслев туса ирттернӗ. Кам пӗлет, тен, вӑл пулман пулнӑ пулсассӑн пилӗк ҫул ҫакӑнта сукмак такӑрлатнӑ ачасем 2023 ҫулчченех утса ҫитӗччӗҫ. Васкакан вакка сикет теҫҫӗ халӑхра. Хальхи кашмашсен мӗн сӗннипе ҫырлахма тивет. Ырӑ сунса сӗнни, тен, вӗсене ытларах та килӗшет. Ҫук пулсан 2023 ҫулччен кӗтме тӳр килет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавилян. Ҫӗр налукӗ, пысӑк штрафсем, ҫине-ҫине иртекен тӗрӗслевсем. Ку тата ытти ыйтусене Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатинче иртнӗ предпринимательсен черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнесра паян 46 пин ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатинче вӗсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Паян усламҫӑсене куҫман пурлӑхпа тата ҫӗрпе усӑ курнӑшӑн тӳлев хакланса пыни пӑшӑрхантарать. Тупӑш пӗр пек килменрен хаксене тӳлесе пыма ҫӑмӑл маррине палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех кунта пуҫтарӑннисене Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ павильонсенче суту-илӳ тума паманни канӑҫ памасть. Хула республика кунӗнче пӗрер хут пухӑнса тавара сутни ҫителӗксӗр теҫҫӗ вӗсем. Ларура ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май суту-илӳпе промышленноҫ палатин ертӳҫи Игорь Кустарин мӗнпур сӗнӗве пӑхса тухасса, ҫитес вӑхӑтра тивӗҫлӗ йышӑнусем тӑвасса пӗлтерчӗ. Ҫулленех хула кунӗ умӗн Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе Халӑх хисепӗ конкурс иртет. Кӑҫал ӑна тӑххӑрмӗш хут йӗркелерӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунине 100 ытла ҫын пӗлтернӗ. Халӑх хисепӗ конкурсра предприятисене, общество пӗрлешӗвӗсене, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӑрӑшакан ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чунпа ватӑлман ветерансем, чӑн-чӑн хуҫа, тӑван ҫӑлкуҫсем, пуласлӑха паян тӑватпӑр тата ытти номинацире виҫшер ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Пурӗ пӗрле тӗрлӗ ҫулта 700 ытла лауреата чысланӑ. Ҫак юрӑҫсем «Ачасем Раҫҫей гимнне юрлаҫҫӗ» проекта хутшӑнса ҫӗнтернӗскерсем. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Шупашкарта Раҫҫей кунне паллӑ тунӑ тӗлте хутшӑннӑ вӗсем. Авторӗ Елена Мещерина «Пуласлӑха паян тӑватпӑр» номинацире мала тухрӗ. Дети поют гимн России. Ачасем Раҫҫей гимнне Шупашкарта ҫеҫ юрламаҫҫӗ. Ун урлӑ манӑн пирӗн хулан илемлӗхне, Чӑваш Ен капӑрлӑхне кӑтартса парас килетчӗ. Эпир ку проекта парне илессишӗн туман. Ачасемпе ӗҫлесе пӗр ҫемье пулса тӑтӑмӑр, пӗр-пӗринпе туслашрӑмӑр. Ҫавӑн пекех ку номинацире 5 ҫулти шахмат ӑстине Анна Игошкинӑна тата юрӑҫа Александр Долинские палӑртрӗҫ. Спорт номинацийӗнче Алексей Германов мала тухрӗ. Европа чемпионатӗнче вӑл фитнес-аэробика тӗсӗпе 4 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Малалла та спортпа туслӑ та хастар ҫынсене чысларӗҫ. Акӑ Анастасия Мамлина начар илтекенсен ӑмӑртӑвӗнче сӑнӑ ывӑтнипе пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Халӑх хисепӗ конкурсра палӑртасса шутламан та тет вӑл. Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасен парачӗ иртнӗччӗ. Ҫулленех унта 2000 ача хутшӑнать. Халӑх хисепӗ наградӑпа ҫак утӑма йӗркелекенсене те чысларӗҫ. Мал ӗмӗтлӗ те пултаруллӑ ҫынсемпе танах организацине те палӑртрӗҫ. Тӗслӗхрен, ИСКЧ компани Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ача-пӑча валли вылямалли лапам тунӑ. Унта сыввисемпе танах сусӑррисем те уҫӑлса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кӑҫал премисене 9 номинаципе пачӗҫ. «Эпӗ хула ҫинчен ҫыратӑп тата ӳкеретӗп» номинацире пӗрремӗш вырӑн пирӗн ӗҫтеш, наци телевидени редакторӗ Татьяна Молокова ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Молокова, Расим Мухаметов. Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл ҫыранне улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Малашне вӑл илемлӗрех те илӗртӳллӗрех пулӗ. Кун пирки халӑх итлевӗнче калаҫрӗҫ. Хулара пурӑнакансем сӗнӗвӗсене хула администрацинче иртнӗ канашлура паллаштарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Атӑл хӗрринче ытларах канма кӑмӑллаҫҫӗ. Кунта уҫӑлса ҫӳреме те, велосипедпа ярӑнма та меллӗ. Анчах та юсав ӗҫӗсем тахҫанах иртменрен тавралӑхри сӑн-сӑпат кӑмӑла хуҫать. Ӑна ҫӗнетесси пирки пӗрре мар калаҫнӑ. Пӗтӗм халӑхсен шучӗпе, хамӑн шутпа, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче Атӑл хӗррине илемлетмеллех. Халӑхсем ытларах Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ, ҫавӑн пекех ачасемпе выляма тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем те Атӑл хӗррине ҫӳреме юратаҫҫӗ. Ман шутпа, чӑн малтанах Атӑл хӗрринчи ҫӳлти пайне илемлетмелле. Атӑл хӗррине ҫӗнетме хыснаран 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене 3 тапхӑрпа ирттерӗҫ. Малтанах уҫӑлса ҫӳремелли тата велосипед ҫулӗсем сарӗҫ, унтан тавралӑхпа киленмелли лапамсем йӗркелӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Кунта ҫӗклеме палӑртнӑ чиркӳ таврашне те хӑтлӑх кӗртӗҫ. Хула администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аялти ҫырана та ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.